In African societies, when a woman gets married and can't bear a child, she's viewed by her community as useless and with no value to anyone, which is incorrect. Women are more than mothers. This is the story of Juliet Komedzira from Ghana. Ofainɛ, atsɛɔ mi Mrs Juliet Kumegyina. Afɔ mi yɛ Pokuase, ni mida yɛ Pokuase. Wɔjɛ Dodoo family, ni ji Pokuase sɛi shia wɔjɛ. Mitee school kɛjɛ nursery aahu kɛgbe secondary school, etee sixth form, migbe naa. Akɛ oblayoo kɛ oje shishi, okɛ nuu ko enyiɛ dã, mikɛ nuu enyiɛ dã, dani maba, mikɛ miwu abahi shi. Shi wɔtsɛ ni wɔkpa, ejaakɛ ejɛ esubaŋ komɛi ni ehiɛ, ni mi hu shia ni misumɔɔɔ hiɛgbele wɔ. Mibaŋmɛɛ he. Minyiɛ ni mikɛ oblanuu ni mikɛyɔɔ, nuu ni mikɛyɔɔ bianɛ bakpe. Shi nuu lɛ anɔkwa eyɛ bi dani mikɛ lɛ kpe. Ehiɛ hu efã. Ehe fɛo po hewɔ miyana mra akɛ ehiɛ efã. Wɔbɔi nyiɛmɔ afi nɔ ni ebafee he nii yɛ miweku hiɛ. Efee nɔ ni sa fɛɛ yɛ miweku hiɛ. Wɔhiɛ mli aahu bi baaa, fɔmɔ baaa. Emami tsɛɔ mi, ebiɔ mi akɛ maba fɔmɔ baaa. Mikɛɛ mileee nɔ ni ji. Shi wɔkɛ wɔhe ha Nyɔŋmɔ wɔbaakwɛ. Wɔhiɛ mli Nyɔŋmɔ sane, Nyɔŋmɔ sane, lolo lolo ebaaa. No ebaba lɛ akɛ miwu lɛ ebabɔi subaŋ komɛi jiemɔ. Mina akɛ bi, ni bi lɛ baaa hewɔ, ebabɔi subaŋ jiemɔ akɛ e-use word ko eha mi akɛ, I'm pouring water on rock. Jɛmɛ ebadɔ mi. Mibafo yɛ he aahu. Okɛ yɛ mi nɔ ebashi mi etee aahu bɛ eba. No eyakpa nɔ gbi lɛ eko, minaaa hetselɛ. Shi mikɔ lɛ akɛ malaria ko ni migba minaa. Hewɔ malaria tsofa ni he ni minu. Sɛɛ mli lɛ, bɔ ni mina he lɛ mitee hospital. Ni mitee lɛ, akɛɛ mihiɛ musu. Yoo, ebafee, mibana miishɛɛ yɛ musu lɛ he. Shi esa akɛ maya scan. Ni mitee miyafee scan lɛ, akɛɛ bi lɛ ebahi, hewɔ esa ni afee D&C yɛ Amasaman. Wɔbafee mi D&C. Kɛjɛ no sɛɛ doctor ha mi nyɔji etɛ, masaa mahiɛ musu ekoŋŋ. Shi musu lɛ baaa dɔŋŋ. Mitee hospital lɛ aahu musu lɛ baaa. Gbi lɛ eko minyiɛ ni ebla. Mistake ko ni ebi ko fee. Ni miwu yawie akɛ oo, obi lɛ fee mistake ko yɛ miŋa he. Ni etee wiemɔ, ekɛɛ lɛ akɛ kɛ yoo lɛ ni fɔ aje hiɛ. Yoo ni fɔ hu akɛ lɛ hiɔ shi. Jɛmɛ edɔ mi, mifo. Wɔba shia. Mihiɛ hospital lɛ yaa. Aahu ni doctor kɛɛ, kɛ efee kɛ owu aba. Ni wɔkwɛ nɔ ni hewɔ ni fɔmɔ baaa. Ni wɔtee lɛ, akɛɛ nuu lɛ hiɛ low sperm count. Mibabɔ lɛ. Ababɔi lɛ tsofa hamɔ. Wɔhiɛ mli wɔfee tsofa aahu. Anɔkwale, fɔmɔ lolo lolo lɛ ebaaa. Shi mi hu miwie akɛ jeee no hewɔ mashi lɛ. Misumɔɔɔ manyiɛ basabasa. Ɛhɛɛ, hewɔ jeee no hewɔ mashi miwu lɛ. Ekolɛ kɛ lɛ hu, mi hu ni lɛ, ekolɛ ebashi mi hewɔ mana tsui ni mata he kɛ ebaahi. Oshi mikɛta aahu. Ni mifee akɛ afi nɛɛ, mifee akɛ maya akɛ hospital lɛ eko yɛ La Paz. Maya jɛmɛ, fertility hospital lɛ eko. Maya jɛmɛ ni akwɛ nɔ ni yaa nɔ. Koni kɛ mi hu mana fɔmɔ eko lɛ, ni mafɔ. Ejaakɛ fɔmɔ nɛɛ sane anɔkwale, mitsɔ nibii babaoo mli. Mɔ ko nyɛɔ ebaa ŋɔɔ kɛɛ shi, ah, madam, esa ni ayɛ shi owo da. Kɛ mibi akɛ, ŋwane kã ɛ, kɛ o sister bi naa okã wɔ asɛɛ, yɛ kã bibii naa okã sɛɛ, esa ni awo da. Mise, aa. Kɛkɛ ewie akɛ, nyɛmi bɛ yɛ wai. Mikɛɛ yoo. Mawo nakai ŋaa. Kɛ okwɛ nii ni yaa nɔ, efeɔ akɛ pii lɛ, ejɛɔ hii lɛ, jeee wɔyei lɛ pɛ. Pii jɛɔ hii lɛ. Shi wɔyei lɛ efeɔ wɔ akɛ wɔ ni wɔfɔɔ. Hewɔ wɔtaa shi kɛ yaafo lɛ kɛ awerɛho lɛ yɛ wɔnɔ. Oyɛ mli aahu, ekɛɛ owu kɛ bi baaba, baakɛɛ eyaafɔ yɛ agbo naa. Ekolɛ po nibii lɛ jeee enɔ, akɛha lɛ, ni ekolɛ jeee enɔ. No, esa ni wɔya hospital ni wɔyakwɛ.